Farmer Growth Auditorium Hall along ingdeng kethom Karbi Youth Associations amahang kethek arni katalon pon. Pini Matijong achiklo niphai 27 arni Farmer Growth Center Diphu along ingdeng kethom Karbi Youth Associations amahang kethek arni katalon pon. Karbi Anglong along prekjam prekjam hamphang asong dolo. Bangso angbong Karbi Youth Associations atum ta kedamtang 2020 aningkan amahang pathek ponsi pining anke ningkan kethom mate ingdeng kethom kechok arni katalon pon. Bangso amei katalon along manpeng aman pen kachetongdun JACAS meiphu Khorsing Teron, JCCPA meiphu Jaising Rongpi, KYDA Mindar Tungjang, KSA, KSYC, LYDC, ACF Bebison Tokbi anparta prekjam prekjam hamphang asong atum pen chetongdun. Bangso amei along aluhi aman pen kachetongdun JACAS meiphu pen lamthe kejai pon ke longri longpat jongsi cheraikomji pulote hamphang asong do-an chingrumsi kachesong ahongklam along nangbar nangpo lapen jasemet pet non ove kimi riso ejang youth atumsi bor-i pon nangpo puta jai pon. Nelitum asong tame kesong bom vangbomsi penang ke ningkan kethom kechoi ke ingdeng kethom nelitum la katalon pon along pen nelitum Karbi Anglong arat aphan message piponji ke lahelo, nelitum kevangji arni aphan tame khei longri kache apharman kachesong ponji aphansi nelitum labangso asong tame parjap ponlo. Si kevangji arni nelitum khei longri kesung along karjap ponji aphansi nelitum kadokave chethan chimum pon bomlo. Lapen kevangji arni nelitum kaprek kaprek Karbi Anglong atok ano sitame nelitum aro arim keseng pon pen nelitum thedung thedung kachesong kedeng ponji aphansi nelitum Karbi Youth Association ahin sitame chesik pon bomlo. Nanglitum asong pen kedamtang apor ahut khei apharman pine kachesong pidunlo? Nelitum asong ke ahokpet ke non het sem hang ethek lang. Ningkan hini parchot anvet lang. Lasi nelitum non si chesik chedang pon bom lang. Lapen non kevangji arni si nelitum thedung thedung kachesong angdeng sitame deng pon ikji. Kechengsi nelitum non kevangji arni kopisi kemang pon nelitum kachesong pon? Kemang pon nelitum jasemet ke non la adui ahoi pote border aputhak chesong ponji lapen Hemprek Autonomous State aphan sitame nelitum arjap thipji pusi nelitum deng pon. Karbi riso ejang atum ning isi ingthin isi pen khei longri apharman arjap dun nai lapen emethang jongjung kerengji aphan sitame ilitum chesong pon bom nangji pusi nelitum akemang.